Ne haber bıdık? Annen sana abi mi satın aldı? Defol git başımdan. Hareketlere bak ya. Oğlum bak yeter lan. Yeter lan yeter. Öldürürüm lan seni öldürürüm. Gebertirim lan seni. Elini de alamayacaksın. Hiçbir şey alamayacaksın. Buraya yaşanmaz size. Mahvederim lan seni. Mahvederim lan. Konuşma lan. Bırak lan. Bırak. Tamam abisi geldi siz karışmayın. Abilerin abisi dingil kardeşler. Ha? Oğlum bak. Ben bu çocuk için bıçaklandım. Gerekirse canımı da veririm. Ama senin de o hayatını mahvederim. Duydun mu lan beni? Oh. İşte gerçek bir abi. Sen böyle konuştukça beni daha çok heveslendiriyorsun. Sen dün gece evime geldin lan benim. Sen ne konuşuyorsun? O zaman meseleni benimle çöz. Canımın istediğiyle çözerim. Sıra sana da gelecek merak etme.